Aune 2021 bleef daut Schepp, daut groote Schepp von 400 Meeta lang, äwajäwen aum Suezkanal bie Ägipten de Wäa stonen, wua daut sull derchfoaren, un bleef doa de Wäa enne Sperre. Daut bediet fa dän Weltmoakjt eene groote Krise, wiels onjefäa 30 Prozent von de Produkte doa derchjinjen un väle aundre Schepp, waut met Tieren belot wieren ooda met Läwensmettel, waut aufranden, doa derchfoaren musten, nich wieda foaren kunnen. Eefach wia daut een Stillstand, waut de Welt eefach Millionen un Millionen Dolla kosten deed. Soo aus dit Schepp, daut leet nich aundre foaren, soo kaun en ons Läwen eens waut noch schlemmaret passieren, aus daut de Kanal too es met een Schepp. Maunche Menschen haben dän Kanal no Gott too, wiels eens ne Sind daut aufbremsen deit. Waut nich bloos äa ieejnet Verhältnis met Gott hindren deit, sonda daut Verhältnis von väle aundre Menschen. Dee saul Christ sennen, dän Mensch, foaken wiels wie kunnen daut aundasch, wiels wie kunnen daut oppaussen, wie kunnen daut aundasch doonen, oba eenswan kjemt de Sind un well aules aufblockieren. De Psalmist sajcht emma wada: Herr, doo mie unjasieekjen. Oba gaunz besonda en Psalm 66. En Psalm 66, Varsch 18 sajcht ons dit foljendet: Wan ekj wudd onrajcht jehaundelt haben en mienem Hoat, soo wudd de Herr mie nich erhieren. Aulsoo, wan doa eens waut bennen es de Wäa, dan sajcht Gott: Okay, well ekj dit ieescht mol räajlen em Läwen. Un hee haft de rajchte Maschien doatoo, daut daut wada kaun rechtich jedreit woaren. Eene von dise wichtje Maschinen, dee heet daut Kjriez von Jesus Christus. Daut es om sajen: Weetst du, wan du dit faulsch jemoakt hast, ekj woa die daut vezeien. Du brukst nich met dise de Wäa jestalde Sach en dien Läwen bliewen. Du brukst nich emma met daut sajen: Daut es en mien Läwen soo un daut woat soo doa bliewen emma. Du kaunst daut endren. Un wan du daut selfst nich kaunst endren, dan es jemaunt, dee daut kaun. Jesus Christus kaun daut endren. Gott mucht, daut dee ons erhieren kaun. Un doaderch, daut wie kjennen toom Säajen sennen, daut wie eene Oase sent fa aundre Menschen un uk ons Verhältnis met Gott. Daut dis Kanal eefach frie kaun sennen un doa nich eens wua ne Sind daut aufblockieren deit. Waut wudd en dien Läwen sennen, waut daut kaun aufblockieren? Jeft et eens waut, waut du momentan sajchst: Dit saul ekj mol em Läwen oppriemen? Daut jeft Menschen, dee bliewen, weet woo väl Joaren met Laust aun, dee weeten gaunz krakjt, waut dee sellen endren. Sajen: Oba vondoag noch nich, daut haft je bat nu uk soo funktioniert, wuarom wudd ekj nu eemol waut aundret sellen? Eenswan es et too lot. Un wan du daut selfst nich kaust, daut jeft jenuach Menschen, waut die halpen wudden. Un foaken jleeft maun: Oba de aundre sent je nich bäta. Nä, Gott woat woarschienlich nich bätre Menschen brucken, oba Gott woat aundre Menschen. Gott lat eenswan soone Krise doch en ons Läwen, daut hee sajcht: Ekj kaun nich wieda auleen, ekj mott Help sieekjen, wiels Gott haft de Jemeent opp dise Ieed jebut. Un dee haft daut soo jemoakt, daut wie nich aules opp onse Oat un Wies doonen. Daut sent Situationen, wua daut eenswan ons Kanal faust blift, wua wie eefach dän Näakjsten brucken: Kaunst du bäden fa mie? Kaunst du halpen? Wiels doaderch woa wie deemootich. Wan wie aules selfst jleewen to kjennen, dan woa wie eenswan soo stolz, daut daut eenswan doa aum Kanal sträakjen blift un daut daut en ons Verhältnis met Gott hindren deit. Gott mucht ons wieda prüfen un daut wie kjennen toom Säajen sennen, eene Oase, daut ons Kanal kaun frie sennen un daut aundre Menschen doaderch kjennen uk jesäajent woaren.